uselwa ulo amnike ubupostile. Niyamazi ngosibambani. Thina ke singeyingabo abapostile esingovakalisa. Neke ndiye home affairs ndiyolungisa indaba zami kahle ndibashiya abakwamkwena. Amen. Ndibe nguvakalisa. Now, umvakalisi ke okanye ke mhlambe umshumayeli ngesizulu ummemezeli. Ukhuselwa yilento ayimemezelayo. So funeka ugade ke ngoxa uyomemezela, umemezela into ezakukhusela nawe. Amen. Glory be to Jesus. So ndiyambulela kakhulu ke uThixo ngalonto. Amen. Eyoba ukususela ngoku kodwa kanti izuvakalisa kwezinyanga ezimbini ezizayo. Kodwa kunyaka ozayo konakele. Konakele. Ingenzeka into oba kulonyaka ozayo siyonqandwa imatatiyela. Ingenzeka lonto. Ngoba ndifuna ukuvakalisa. Amen. Amen. Ndifuna ukuthini? Ukuvakalisa. Ukuthi sufuna into eseyikhona. Ihlabathi apha phandle abantu bafuna into ekhoyo kodwa basayifuna. Bafuna into abanayo. Xa akukho umuntu bakhona nditsho kodwa kweyami line. Amen. Ngoba khona abalinde mina ukuyobaxelela ba ibail yabhatalwa. Yathwani ibail yabhatalwa. Kwathiwa it is finished. So akho umuntu ekufuneka ahlale botshiwe nguSathana. Ndiclear noba ndingayotshona phi kunabantu endiye kubo. Alibonke igama lenkosi. So siyomemezela ke ndiyovakalisa lonto uba hayibo lahlawulo. Hallelujah. Amen. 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 Nawe ungavuswa. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. So ndiyavuya ke ukubona imovement elapha phakathi ententeni. Ne-friends zethu zimane zimka ziphinde zibuye. Ningene kumphelo wabo. Amen. Basebemkumphelo engathi bebeyozila 60 days. Kule 30 days yalemvuselelo. Ndiyavuya ukubona uChezi nabazalwana nahamba nabo bephakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Ke yona inkulu yayivela emasimini kwathi yakusondela endlwini yeva ingoma nokududa inkulu. Nkosi yami andithandi ngachaphazela ivesi emshini. Yeva ingoma. Nike nibeva abantu bathi ingoma. Nike nibeva. Ngabantu ukuthi abasindisiwe. Weva ingoma nokududa. Yamcaphukisa le. Yamdina le nto kwenziwana lapha ekhaya namhlanje. Bunini into ahlala lapha mina ndikeva kwangoma mina lapha ekhaya ndikabona abantu bekududa. Haleluya. Kuthiwa ke ngoku hayi isizathu soba obefile uyaphila. Obelahlekile fumanekile. Obengaboni uyabona. Obegula uyaphila. Ilento uva ingoma nokududa. Hayi apha emzinto sifuna ukuzoshiya ingoma nokududa.
Oh haleluya, haleluya. Sizoshiya ingoma nokududa emakhayeni, kube nengoma nokududa. Imzinto kudume ingoma nokududa. That's the purpose. So kunale team eloko iduda phaya. Kune team manje iduda. Okay. Sesifikile nokududa. Yo, amen. Okay. Senzeni kanje bathandekayo. Senzeni kanjani? Haleluya. Masenzeni kanje. Ndiyohlala phansi. Ndidedele umshumayeli esinaye namhlanje. Haleluya. Kwangoku